Мотоциклисты ехали по извилистым живописным дорогам Южного Урала в направлении Троицка, города, приграничного с Казахстаном. Вокруг чудные башкирские деревушки с разноцветными деревянными домиками, а прямо на дороге отдыхал домашний скот. Горы медленно превращались в равнины. Около 8 вечера путешественники решили переночевать на одном из холмов и начали подниматься. Однако склон оказался очень крутым, дорога кончилась, повсюду были разбросаны валуны. Когда все препятствия были хоть и не сразу, но преодолены, в награду мотоциклисты получили шикарный закат с самой вершины. Nu? Tā izskatās noguris ceļotājs kaut kur Urāla kalnu piekājē. Labi, ne? Путешественники разбили палатку и начали готовиться к необычному ночлегу. Ближе к ночи разожгли костер и долго говорили о людях, которых довелось встретить в пути. Tāds vienīgais prieks, ka mēs izbrauksim cauri Kazahijai un atkal mēs nosacīti iebrauksim Krievijā, Altavā. Kā jau agris rīt, saproti? Встретив красивейший рассвет у подножия Уральских гор, мотоциклисты продолжили свой путь. В течение дня температура поднялась до 28 градусов, стало жарко и душно. В пути очередная встреча. Как зовут-то? Рыжик. Рыжик! Это вы что, путешественники? Да. А сколько лошадей у тебя? Вот здесь 197. А вы их как, продаете, торгуете или что с ними делаете? Да, потом. И сколько стоит такой? Вот такой 20. 20 тысяч, да? Рублей? Да, да. А с Латвии приезжают покупать? Нет, ни разу не было. Так это недорого. Как это точило называться? КТМ. Австрийская. Ну и как она? 130 лошадей. Ой, ба. Представляешь? Почти все твое это. Urāla kalnu vidū apstājāmies. Pie degunā iestās starp lietu un vispārējo. Iestās šašlik garš, smarža. Lai dzīvo Urāli! У границы с Казахстаном латвийских мотоциклистов встретила огромная очередь из машин. Но путешественники решили объехать все автомобили и попытаться пересечь рубеж без промедления. Nu, ko esam veiksmīgi šķērsojuši Krievijas-Kazahijas robežu. Pirmā robeža, gan kur Krievu muitnieks bija, laikam, vai robežsargs, gribēja mūs iedzīt garā rindā 3 stundu. Taču, nu, uzzinot, ka tā ir Meškaņtiņentālka, palaid mūs bez rindas. 2 stundas robežas. Tagad 2000 km pa Kazahiju un atpakaļ Krievijā uz Altaju. Šitā ir viena no lielākajām maģistrālēm, kas ved uz Kazahijas ziemeļa galvaspilsētu Astanu. Tās maliņas dažkārt ļoti vilinošas tā, ir sevišķi, ka līst lietus. По обеим сторонам дороги колосились пышные ячменные поля. Ячмень в Казахстане, говорят, самый лучший, а сейчас как раз пора урожая. Погода время от времени портилась, шел дождь. Дороги неплохие, скорость примерно 100 км в час, и около 8 вечера путешественники въехали в Астану, столицу Казахстана. Сегодня они проделали путь в 660 километров. Вот они,
Путешественники, отчаянные парни. Привет, Австралия. Почти сразу познакомились с местными байкерами, которые молниеносно устроили новых латвийских друзей в гостинице и организовали в их честь ужин, во время которого Янис и Андеса угощали блюдами из собак. Столь горячий прием немного смутил, но им дали понять, иначе и быть не может. Zupiņu uzēdām no sunīša un arī bija savādākā veidā viņš sagatavots. Kā tev pašam bija? Nekādu ainu? Es jau biju ēdis armijā. Bija ļoti garšīgi. Jā. Iepazināmies ar vietējo baikeru. Teica, ka jābrauc skatīties motokros treniņš. Kazahstānā motokros esot nomiris pēc tā brīža, kā Padomju Savienība izjuka. Tagad ir kā atkal lēnām atzimstot. Viss šīs 2 dienas ir bijusi vislēpnākā uzņemšana. Tādā vispār līmenī, ka mēs vispār nebijām gaidījuši. Un neviens no viņiem mums nebija pazīstams pirms tam. Mēs viņus iepazinām uz ceļu, vienkārši cilvēki piebrauc klāt un uzreiz mūs uzņēma kā savā ģimenē. Un tas viņiem pats par sevi saprotams, jo kazahiem tas ir asinīs, tā, ka viņiem ir ciemiņš pirmajā vietā un pēc tam ir viss pārējais. Провожать латвийских парней из Астаны собрались не только местные байкеры, но и казахские дорожные полицейские. Ребята сказали, что говорит, лучше ГАИ, чем у вас в Казахстане, мы еще нигде не видели, пока сюда ехали. Ощущение было, будто все знакомы давным-давно. Казахские мотоциклисты даже были готовы сопровождать гостей из Латвии в пути какое-то время. Но и без того гостеприимных жителей Астаны удалось отговорить от импровизированной дальней поездки. Они лишь помогли выехать из Астаны в нужном направлении. Дальше латвийские искатели приключений поехали одни. Дороги на севере Казахстана даже лучше, чем в Латвии. Интересно, но полицейских совсем не интересует нарушение скорости движения. Никаких препятствий. Kazahijā izteikti kontinentāls klimats. Temperatūras svārstība 24 stundās var mainīties pat 20–30 grādiem. Ja normāli šeit augustā vajadzēja būt plus 45, tad šobrīd ir plus 8, stiprs vējš, kā redzat, un lietus visu dienu. Tāpēc izskatāmies vairāk pēc akvalangistiem ar metinātāju cimdiem. Bet ir arī labās ziņas. Priekš motobraucējiem ceļi Kazahijā šitādi, taisni, apkārt stepi, viss labi pārredzams. Tagad arī viņas remontē intensīvi. Un kas ir galvenais, ka policija, milicija pret mums attiecās ļoti labi. Pamāja roku, un kā vietējie pastāstīja, ja milicis aptur motociklistu tikai tāpēc, lai paspiestu viņam roku un paprasītu, cik maksā mocis un cik ātri iet, ka es domāju, ka Kazahija drīz būs motobraucēja meka. Un apsies kādas katras laika pavārās. Vienkārši fantastika. И снова Россия. Теперь со стороны Алтайского края. Дороги заметно хуже, отношение пограничников при въезде тоже. Быстро стемнело, и путешественники, проехав еще 150 километров, остановились в старой придорожной гостинице. 240 тысяч на двоих. Если кто-то ночью заедет, тогда подселим. Если не желает, тогда 540. Grupčikā, da? Jā. Ar smaku var dabūt iekšā tajā kamerā, kas nāk no tās izlietnes. Ir aizdomās, ka šī izlietnē tomēr vairāk čurā iekšā nekā mazgā rokas. Nu tāds mums sanitārais mezgliņš stūrītī, zin kā. Nav siltēks? Nav siltēks. Liku sarkāns rakstīts. Pagaid, viņš ir teicis, lai to lielo krānu atskrūt. Kur ir? Pagaid, skaties. Reku ir. Tu augšā? Jā. Pareizi, viņš šo teica. Es lai pamēģināt. Rītīgi trūp kartu klausēt. Tu jāsvarā? Jā. Ūdens no +8 palika kaut kur uz +9 grādiem.
На следующий день, подъезжая к Барнаулу, Янис и Андес почувствовали шум в ушах. Это означает, что дорога медленно, но идет в гору. Пришлось одеться потеплее, на улице всего плюс 10. Поскольку в путешествии Андес и Янис отправились без сопровождения, необходимые вещи, в том числе и новую резину для мотоциклов, им присылали из Латвии. Es ceru, ka lāča maizīt būs ielikt. Un kāds balzāmiņš. Re, kur ir viena lietiņa, kas mums būs vajadzīga pēc nedēļas. Mongoļu sarunu vārnīca. Būs interesanti, es domāju, ar viņu komunicēt. Un kur ir lāča maize un balzāms? Целый день пришлось посвятить разбору посылок и подготовке к дальнейшей поездке. Провели и первую историческую замену масла в мотоциклах. Citi jau teiks, ka no sākuma moči jānomazgā. Un tad mēs runājām ar Krievu baikeriem īstajiem, kuri arī ceļo. Viņi saka, что я, мотоцикл, во время тура когда-нибудь мыл, да никогда в жизни. Мать. Kilometrus līdz Ķungurai. Tā ir tuvākā vieta, no kuras parasti ceļotāji startē augšā uz Beluhu. Vieta saucās Ķunguri. Tālāk ceļa nav. Telefona zona ir beigusies. Sakari nav. Elektrības nav. Ir tikai 2 helikopteri, kas simbolizē bijušos Padomju Savienības varenību. No šejienes var veikt kāpienus uz Beluhu. Te bija Gorno Altais, no kurienes mēs izbraucām. Iespēja bija braukt pa Čuiskas traktu. Mongolijas virzienā mēs nobraucām pa mazākas nozīmes ceļu. Kā rezultātā var redzēt, kāda izskatās mūsu baizelīši. Un esam nonākuši līdz šejienē. Kazahija ir šeit, Монголия и шейт. За красотами природы Алтайского края скрывалось немало опасностей. Пожалуй, единственным местом за все время путешествия, где наши герои действительно не чувствовали себя в безопасности, стал именно Алтай. Плати деньги, понял, да? За информацию. Ребята. Надо, да? На бутылку, да? Че, иностранец или кто такой? Да, иностранец. Все, тебя платите все деньги, ребята. А где Сергей? Агрессивное поведение местных жителей, поголовно и постоянно употребляющих алкоголь, их настойчивые просьбы заплатить за проезд, навязывание проводника, опять же за деньги, все это создавало нешуточное напряжение и, безусловно, портило впечатление от поездки. Но лишь на этом этапе. Все обошлось, позади устные угрозы и даже камни, летевшие в сторону мотоциклистов. Впереди большая часть непростого пути. Rītā plānojam doties uz Beluhas piekāju, nedaudz apskatīt Rēriha mīļākās vietas. Un viens no piedāvātajiem variantiem bija doties ar šādu te aparātu. Nu, maksā 1000 eiro stundā. To mēs laikam neizvēlēsimies. Otrs ir vecais labais DOSAF lidaparāts. Bet tā kā viņam trūkst viens ritenis un arī viena propellera, laikam arī to mēs neizvēlēsimies. Trešais variants ciematā paņemt pavadoni un iet ar kājām, pavadā vedot zirgu. Очередная встреча в пути, на этот раз с корейцем Юрой. И снова, по иронии судьбы, он оказывается человеком, связанным с Латвией. А я слышал, ты в Риге бывал? Да, 3 года там жил. Вот Бельзин Шайва. К нему приезжал после Афганистана на службу. Там Служил в Афгане, да? Что за, в каких годах? 80-82. А что за провинция? Баграм. А так уже и в Чечне,
побывал тоже по контракту. А где жил в Риге? На Крышбарана, в центре, где вот недалеко от цирка. Там был. А как ты и там? в Юрмале, и в Шкиротау. Там. А как ты там добрался вообще в Ригу? Я говорю, к другу приезжал, однополчанин. И остался там, да? Ну, 3 года прожил, а потом обратно. Учился там, да? Да, на сварщик. Дипломированный сварщик. На ТЭЦ-1, ТЭЦ-2 в Саласмилсе был, работал. Там практику проходили. Потом в Нарву поехал, в Эстонию. Там работал. А по-латышски что-то умеешь? Балдес, гарais panašurpu. Jau pirms plānojām maršrutu Rīgā, bijām nolēmuši, ka noteikti gribam aiziet, aizbraukt līdz šai virsotnē, pastīties, pat cik tā ir mistiska vieta, viena no iespējamām Šambals atrašanās vietām. Своими глазами увидеть гору Белуху мечтают многие путешественники. Для этого надо проделать нелегкий путь пешком в десятки километров, а затем еще и вернуться назад. Получается маленькое приключение внутри большого, отказаться от которого наши герои были не в силах. Esam gājuši jau 2 dienas un esam tikuši tik tuvu, kad Beluha mums parādīs sevi. Var redzēt, ka saule stari pēdējās minūtes velta 2 torņiem. Patiesībā netik bieži atklājās šāds skats. Daudz, kas ir kāpuši augšā, dažkārt pat neierauga Beluhu, jo pārsvarā viņi ir mākoņos. Гора вот такая черная справа. Это гора Бронислава называется. Здесь многие горы названы именами Рериха и его детей. Бронислава – это его дочка. Вот. А Борислав, вон там дальше тоже черная гора, вот из-за дерева выглядывает такая маленькая. Это Борислав, это его сын. Дальше за Брониславой отсюда не видать. Есть вершина Рериха и вершина Урусвати, его жены. А вот то, что вот белый массив прям по курсу, это так называемая Акемская стена Белухи. Вот. И видно 2 вершины Белухи. Не знаю, в камеру вам видно или нет, но из-за черного такого плеча Борислава выглядывает такая вершинка остренькая. Это восточная вершина Белухи, это высшая точка. Белухи 4506. В этом месте мы находимся и смотрим на Белуху, которая находится вот здесь. Вот это вот перевал Рига-Турист наших земляков. Очень сложный перевал, муторный. Это так называемая долина 7 озер. Apmēram 2 stundu gājienā no Beluhas piekājas, augstums 2200, atrodas vieta, kur iekārtojuši Rēriha pēcnācēji. Šeit ir daudz apvienības, kas joprojām turpina Rēriha idejas nest pasaulē. Šeit arī katru gadu viņi tiekās. Šī ir viena no tām vietām, kur Rēriks uzskatīja par Šambalu ieeju paradīzē, ieeju pasaules šūpulī. Светит незнакомая звезда, снова мы оторваны от дома, снова между нами города, взлетные огни аэродрома. Здесь у нас туманы и дожди, здесь у нас холодные рассветы, здесь на неизведанном пути ждут замысловатые сюжеты. Надежда, мой компас земной, а удача — награда за смелость, а песни довольно одной, чтобы только о doме мне пелось. Līdz Beluhai nogājām aptuveni 140 km. Pacēlāmies pa kilometru augšā, gājām 4 dienas, 2 augšā, 2 lejā. Turpat atpakaļ 140. Nu jā, turpat atpakaļ 140. Ko šodien dodamies tālāk? Dodamies pa vienu īpašu ceļu. Pa vienu īpašu ceļu, kur it kā ar zirgiem tikai motocikliem brauc. Pārējais šķērsojot esam uzdūrušies vairākus gadsimtus veciem veidojumiem. Krieviski viņus sauc Kamenī Babe. Latviešu valodā tas būtu
akmens vecenīti, kaut kas tam līdzīgs. Te var redzēt sejas, tātad forma ir, acis, reku iezīmētas ir, mute ir. Dažreiz viņas ir smaidošas, dažreiz viņas ir bēdīgas. Viņi ir šeit, mēs varam viņus saskaitīt, 4 gabalus mēs esam atraduši. Как оказалось, очередное испытание ожидало путешественников не на опасном склоне, о котором им много говорили и до которого еще только предстояло добраться, а гораздо раньше. Маленькая речка, на первый взгляд, не самое серьезное препятствие для мотоциклистов, оказалась настоящей проверкой на прочность. Видеокамеру Янису пришлось мгновенно оставить и броситься помогать застрявшему посередине реки Андесу. Взаимовыручка не подвела. Pirmais burkāniņš un galīgi nevietā. Labi, ka laptops tajā pusē. Viena ir zem ūdens, ne? Tā, ka viņam pilnīgi ēnkurs būtu piesiets aizmugurē. 300 kg. Tās somas ir pa smagu. Baigi smagi. Un tā priekš pilnīgi sprūst ar akmeņiem iekšā. Vienu brīdi jau domāju, ka aizies tā strauma riktīgi un liekas, ka nekas nav. Bet viņa ir riktīgi liela. Nav kāds siltiņi iekšā? Šitas ir tas bīstamākais posms. Tak, vistuvāk piekļaujās kalnam. Līdz šim ir tikai lopi staigājuši. Un viens otrs motocikli arī brauc. Mēs tagad iesim izvērtēsim, lai riekti neriskētu, vai mēs varam šķērsot to posmu, vai ne, un tad skatīsimies, ko darīsim tālāk. Tālāk redzam taku. Tā tas viss turpinās. Ko domā? Domāju, ka jāpieņem lēmums. Visu laiku ir piespiedis un visu laiku ar kastu varētu būt, ka pāris milimetri jāizvairās, jo ir slīpums. Faktiski, kurā brīdī aizķeroties kastu, mēs ripojam lejā. Ripojams te visās vietās ir labāk. Vienmēr sakot, šī taka mūsu močiem nav paredzēta. It kā esot vēl viena taka augstāk. Par šo nebraucam, apstīsim otru. Mums ir vēl viena problēma. Mums jādomā tagad, kā močus apgriezt. Es uzskatu, ka ir dažādi riski. Ir attaisnot risku un neattaisnot. Šī gadienā, ar tiem aparātiem, kādi mums ir, un ar to mērķi, kas mums ir, būtu muļķīgi tur kāpt augšā rāpties. Jo faktiski ik uz metri ir krambuls. Izpētījām otru ceļu. Nekas sevišķi labāks nav. Aizmugurē 200 kg smagums. Pacēlums ir kaut kā 25–30 grādi. Priekš ceļās gaisā nevar noturēt moci. Kastes gar malām ķer akmeņus, jebkur pretkustība momentāli kulens. 70% pret 30, ka droši vien, kad izbrauktu, cīnītos. Bet droši vien zinot to, kāds mums ir mērķis, nolēmām neriskēt un braukt pa to pašu ceļu atpakaļ, lai tiktu pa normālāku ceļu uz galvenās šosejas. Tāda klusa idila. Rajona centra, Ustkanas centrālajā viesnīcā. Serija BG, šķot номер 013-021. Пиканс Андес, Латвия. Сколько заплатил? Вот так, 150 рублей. Ага. А numuriņš šitas te pa blatu. Jo? Ir iespējams triķi.
Un sildītājs. Sildītājs, vienīgais visā ciemā. Šādi izskatās motoceļotāja ikdiena. Žāvēšanās, benzīna meklēšana, nekad nezinu, kur pavadīs nakti. Forši.